Tongnai mani maximum ani personal opinion hai khe se nok kaisa hai khe se borok tongo. Ani jekunu somoi akor tongo, tongo, tongo. Tini teibo sinlaimani khe rajniti hablai chwng eki dol khailaimani bising teibo chwng halok kaham khe bwchakha. Tini chwng o bachwi ni testimony no sana thangkha. Ang borok ni family nukhung khlai borok bwsa khoroktham wngkha. Boni family no nai nai khe ang kunu somoi phano boni bisingo kunu jamela jwngjal abo hai khe ekdom family maintenance khaina rwngo. Abo chwng prai somoi boni no chwng nok bukhungo ma salai, boni bwsa bwtwi no twi mani, boni family no bo twi mani, prai somoi chwng nok bukhungo share khailai. Abo hai kheno family no bo bwsa bwtwi belai khe khel khlai borok. Tini aboni bagwi chini mo hai chwng sio, o swngcharo borok kunu jat family no abo o jora bomo hai khe phai chwng kebo si. Aboni bagwi chwng o bachwi kokno sakha hwnkhe mo chwng sabo sabo salaiya. Ang maximum jekunu meeting program rogo hwnkhe Agartala thangwi tong. Borok kom phano bo twi bini borok no prai somoi bono. Ebong jotoni se ani kha khammani hwnkhe bo jesuk accident wngmo hwnwi bono khanakha. Aphuru ang jehetu khobor mankha, ang logi logi no haiphano khoj khobor prai phone twi nao ebong ang ILS o bo prai thangwi naimani phano bini room-o khoj khobor naiya ebong on pura ang GB bo thangwi naikha bono. Aboni logi logi o ani poribar ni borok belai khe bini borok swng. Tamoni khe borok malai lai khe belai khe borok tonglaimani chalaimani borok da. Bini borok. Moni bagwi chwng jongno bo belai kha khamo. Obo hai khoroksa chini karjokorta. Chini yakar kwlangmani bagwi agami o chini.